小提琴维修是科技与艺术的巧妙结合。通过仔细的步骤，例如修理音板、调整琴桥和密封裂缝，不仅可以延长小提琴的寿命，还可以恢复其原有的声音和震动。这样，每把小提琴都能在舞台上发光，奏出美妙的音乐。首先，学习词汇，然后观看包含这些词汇的对话影片或故事影片。来吧，让我们开始吧。木头 wood, wood, 木头 wood, 受损 damaged, damaged, 受损 damaged, 亮光 luster, luster, 亮光 luster, 温柔 gentle, gentle, 温柔 gentle, 乐器 instrument, instrument, 乐器 instrument, 他观察到 observed, observed, 他观察到 observed, 光泽 shine, shine, 光泽 shine, 耐心 patience, patience, 耐心 patience, 仔细的 meticulously, meticulously, 仔细的 meticulously, 回到 returned, returned, 回到 returned, 交给 presented, presented, 交给 presented, 闪闪发光 gleamed, gleamed, 闪闪发光 gleamed, 反射着 reflecting, reflecting, 反射着 reflecting, 下巴 chin, chin, 下巴 chin, 洪亮 resonant, resonant, 洪亮 resonant, 亲密 intimate, intimate, 亲密 intimate, 属于 belonged, belonged, 属于 belonged, 童年 childhood, childhood, 童年 childhood, 送给 gifted, gifted, 送给 gifted, 联系 connection, connection, 联系 connection, 小提琴 violin, violin, 小提琴 violin, 问题 issue, issue, 问题 issue, 明显 noticeable, noticeable, 明显 noticeable, 修理 repairable,
repairable, 修理、 repairable, 相配的、 matching, matching, 相配的、 matching, 希望， promising, promising, 希望， promising, 继续， proceed, proceed, 继续， proceed. 恭喜你完成这个练习，感谢收看。如果这个练习对你有帮助，请在留言中留下000，并给他一个赞、分享和订阅来表示你的支持。谢谢你，期待下次再见。